Yog no ces loj loj ces tsis tau nrog cov sib ncaws li na, yog no. Qaib 42 lam muab thaij cia na, lam muab thaij cia. Yav tag los twb thaij thiab, twb tau thaij lawm thiab, tab sis rov qab thaij dua. Zaum tag los kuv thaij kuv hais tias tus no loj loj ces tsis muaj qaib xub. Muaj ib tug phooj ywg nws kuj comment tuaj hais tias loj li no xwb ces tsis tau loj thiab, lawv tseem muaj tus 11 phau coj mus ntaus yeej nyiaj lawm. Ces yeej yog li tus phooj ywg ntawd hais os. Hais txog tias qaib loj no ces kuv yeej paub tias yeej tseem muaj cov loj tshaj qhov no na. Tab sis qhov kuv hais ces tsuas yog nyob rau ntawm yus qab pawg, nyob rau ntawm tej nyuag phooj ywg yus paub sib sib paub es yuav coj qaib mus xub tau, es lawv ho tsis muaj cov luaj li no na yom. Tej zaum lawv kuj muaj thiab, tej zaum kuj muaj tej tug muaj thiab, tiam sis mas nim no uas lawv ho tsis nqa tuaj xub yus li. Yus twb hais hais ob peb lwm thiab na yom, ces lawv tsis kam nqa tuaj xub. Ces ib qho ces yog qhov hais tias tej zaum lawv xav tias yawg thaub no ces lam khav khav xwb tsis muaj qaib keej, cov niag qaib tsis qualify thiab no ces lawv tsis xav nkim sij hawm coj qaib tuaj xub los yog tuaj xub ncaws ua si yom. Yog yus xav hais kom zoo zoo yus siab thiab uas hais kom nim no khib khib cov no ces yus hais tias yus tus qaib keej dhau lawm, tsis muaj cov qaib ntaus tau. Xav kom yog li no, xav kom yog li no ces yus kuj zoo siab thiab, tsis muaj tus ntaus los yus kuj zoo siab thiab, tiam sis lo lus no ces lam hais dag ua si xwb na. Nim no uas qhov hais tias yus tsis qualify rau lawv tso lawv cov xub no ces qhov ntawd yog qhov ntau tshaj. Qaib loj loj no xav tua noj xwb na, tu los tsis muaj qab hau dab tsi vim rau qhov tias uas qaib no tu los sib ncaws xwb ces yog tsis muaj cov sib ncaws nrog nws lawm ces tsis xav tu lawm, tsuas yog tu tso me nyuam es saib saib puas tau, puas muaj cov me nyuam good size coj los ncaws xwb. Yus tso ncaws yus li los tsis lom zem rau yus thiab yom. Kuv twb muab nws xov nrog nws tus tub, muab xov nrog nws tus tub li uas ib dej ntawd lawm. Tab sis mas rov qab coj mus tso poj ces nyuam qhuav nqa los, cov poj puag qe tas nyuam qhuav nqa los no. Zaum no nws tus tub ho mob tis thiab ces nws tus tub los xov tsis laib nrog nws thiab ces tso ncig ua si li no xwb. Plaub tis plaub tw tseem zoo nkauj na. Qaib ces koj xav saib thaum plaub tseem zoo nkauj li no xwb. Koj muab sib ncaws ob peb lwm ces tis tw dam tag ces khib khib nyiab tuaj xwb. Tus no yog kuv txhob khaws tso poj no tej zaum kuv xav muab tso taws saib puas muaj leej twg nyiam na, tab sis mas kuv tseem khaws tso poj thiab. Zoo nkaus li nws kuj tseem qualify tso poj thiab na tus no. Qhov tiag mas cov plaub tis tsis tshua ruaj pes tsawg, zoo li thaum plaub ib tso xob ces cov plaub tis nws dam sai sai, dam sai ces nyuam qhuav xob khov xwb ces tis twb dam tas, yuav coj mus ntaus ces yuav tau txuas xwb. Ces qaib zoo no ces yus laj laj txuas tis.